Lewat watangan mabarung. Sing margi, sing margi, sing margi. Ada Betara lewat. Sing margi, sing margi. Minggir, minggir, Betara jaga kita. Minggir, minggir, minggir. Imunisasi. Iya, iya. Dulu, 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 dulu. Santai. Itu Betara dong. Betara rauh. Kena mangku. Iya, nggih. Ten jero tiang sengap. Sing banding Big Boss. Larang lampu. Oh, gitu. Sigap dan itu. Ampun sehat, nak, ya? Panas, nggih? Panas, nggih. Kok mana panas? Ini, mana itu mriki? Wih, hebat. Bleganjur paling top, watangan paling top, watangan terus ke Bleganjur Barat. Mari uli mati kadi nu mitis bangkén idup, wih, terus. Gitu. Terus, terus, terus. Paman yang ngembiang lu. Hadiah satu buah mobil. Bisa macam? Sing. Oh. Oh, jalannya. Kalau tiang suksma, nih, semeton sareng sami luar biasa. Waktu kemarin, Calonarang, Kajeng Klion, jani Calonarang Puja Bali mula sing ten sepi. Makanya orang ini di bumi di tempat saya, wih, bangké dua. Kang undang tok. Main, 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 main. Liaké sibuk. Jujur, nyangkut sering cerita makin kaget nu eksis Calonarangé ada watangan ke sétra. Coba sing ada Calonarang. Sétra di Bali bekelah anggo kremasi. Jujur ya orang. Makanya enak. Betul. Ngali saya. Bagian mana atau jadi mangku nak. Sama-sama mangku, reuni lah. Orang iraga nak mana di mangku, tiang jujur. Nah, kenapa yang makanya di Polres itu nama takon? Bukan maksudnya mangku, mangku tidak menjanjikan hari ini, bro. Menurut yang cuma di Tabanan paling aget, mangku man pengumuman si Sari, panak iya, Ratna Mali. Kanti kiput bunguté kocak nganti bunguté ngleneng, emang nangis ada gitu. Makanya tiang asal ku ada pengumuman isi 5 kali, sesarene panak liak, Ratna Mali, kayak mantra cara liak. Kerasé nih, 5 kali tuh. Klenengé pesuak, dan nganggo kleneng, asal ku 5 kali, saya nganggo kleneng, klenengé satu delapan. Nah, sekali 5 kali, ping 1.795.000, oh. Oleh kadi almarhum, nu mitis, mangkuné sing lunas kleneng itu, Pak. Maka tiang mesen kleneng, jadi mangku dalam celuk. Udah kleneng mangku, perak full. Oh, iya udah, 7,5 juta. Oh, iya, 7,5 juta. Yén da lunga, yén sing mangkene munyin barong, sing lunga. Tak, tak. Murid pang selikur ngleneng mara lunas kene. Makanya dia nyalahan, makanya harus mangku nika harus mendapatkan apresiasi. Mangku rauh si malu, budal si duri. Masila awai. Liu mantra blih. Munggah puyuh. Wong, wong, rapara, sering sama wong, wong, karapat. Ini wong mereka. Coba aja kejap mantra. Munggah puyuh. Mantra Tuhan, soang, soang. Makanya niki, nah, Astungkara, Bumi Celuk, Bumi Sugih. Pengrajin seniman Bali celuk perak. Perak itu seniman Bali. Pengrajin almarhum, almarhum lawak Bali itu diceluk mendarat pertama dolar. Makanya gumi celuk itu gumi hebat. Hebat. Mangkin yang tebas saya ketemu, seniman seluruh Bali tumpah ruah, astungkara kita bisa berkumpul dalam suasana tetap menjaga seni dan budaya tetap eksis mangkin di jagat Bali. Mulai berkurang mangkin yang orang di medsos, ya sulinggih ngatua ojo. Orang inguh tapi buka medsosnya, masih lah, yang segitu kan sebenarnya juga manusia gitu. Kira-kira berpikir kakek pun bisa jauh, nah, ada masalah apa sebenarnya kakek? Enggak, orang pertanyaan ini karena kita harus bijak bermedsos makin. Jujur dah orang, aku ini baca ruwet ya. Jumah ini pemangku pakaian pramuka. Mungkin mah pakaian besik, sia mangku Senin iya, Selasa iya, Rabu iya, Kamis iya, Kajeng Kliwon, Tumpek Landep, ya kita tapi coklat. Yang laka umur 92, baju coklat, udeng, peh. Motif batik dari si telu titiang kok. Gigi palsu tuh mamene. Oh, nyamuk, iya, mau. Ini gigi ocel. Senyumé mako, gigi itu, wah, doang itu, blok, ulu, gigi di situ. Cuma kedat, katanya barat. Wah, mai, ini kak, itu Betara mau picung di rahda lima. Mau keraban di dole barat, gitu. Oh, mantap, misi ginangan mako. Barak pe cekonyok, gitu. Minggir, minggir, minggir. Minggir, puasa situ. Itu Betara mau picung di rahda lima, cekonyok lah. Terus, terus, terus. Terus, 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 gitu. Wong, wong, keramo. Nggih, Kak. Mungkin Kak itu paling penjuru malih ternyata disangkul mangku itu. Adisa nyeluk bikin mangku, soal itu. Fenomena itu ada-ada sekarang. Bahkan orang iraga di Bali mangkin, lan iraga tetep iraga eksis, lan iraga tetep iraga pageh, lan tetep iraga subakti ring Ida Betara, karena tidak ada kekuatan yang lebih hebat daripada kekuatan Tuhan. Hanya Tuhanlah yang bisa menyelamatkan kita dan menyelamatkan Bali dari kehancuran yang pelan-pelan mulai terkikis. Berat nih. Ini riaknya kok bisa hampir 2 tahun ngoyong di hotel ngoyong ya. Kalau narang wanita ingat tuh, wah, barak-barak pokoknya, bisa barak-barak pokoknya bule lah. Umrah nanti pokoknya maksudnya yang orang gunanya deng sengil, wah enek, cerpidik, bocah aja. Yang bocing sindek yang uang kurnan jujur, awak bongkok. Ulin selem. Ayah di banjar baju putih kuning, cerantasan jalan. Begitu misi mesanggul, suud mesanggul, main celeng, muka sanggul, nak nganggo spray rambut, kombreng pok. Kayak gini culuk-culuk, kapoh buka mat, kayang celeng sih nak ngamah. Mau ke siapa? Celeng. Makanya arah kurang ewah. Ajak tangkil ke Besakih. Punia laki, Mak. Oke, Pak. Weh, langsung. Gelang emas, sumpel, misi sirkang, misi bros. Weh, ini kada ada punia. Suang P100. Sama be selai aja, Bi. Selai nyusuk di 75, coba pikir. Kurang jage mau mentimpa ya antum itu, dedemit. Asal ada lagi dedemit aja ini. Makanya orang kewah yang sing satu lan yang seken sing nyaku guna makanya makin. Nyumannya bes ada lihat. Punah. Bisa aja ngopi main di Renon itu Sang Suratmo kalaja. Sang Jogor Manik kalaja. Udah kok di sini hari ini? Gua kok udah nggak punya kerjaan, bro. Udah nggak ada yang ke situ, terima kasih semua, bro. Mau PHK dah gua ini gitu. Anjir, gitu. Coba pikir. Makanya yang isan masa di CCTV, sentral itu. Mukul-mukul, sentral sing manggo kan ya. Hanya calon arang akan menggunakan sentral, mukul-mukul. Nyaman lagi besinya nganggo sentral. Tidak salah dan tidak keliru. Tetapi iraga tamiang kén Ida Betara dumun, Ida Betara Mpu Kuturan mamargi ke jagat Bali, mendirikan sebuah pemaparan desa pakraman dengan konsep Kahyangan Tiga. Puseh desa dalem, puseh dengan pirantinya. Méru tumpang pitu. Desa dengan pirantinya, balé, panjang, dan catus pata. Dalem dengan pirantinya napi, prajapati lan sétra. Inilah menjadi satu kesatuan penjaga roh Bali yang sesungguhnya. Kanti gedé biayané, ya gelah cenikang biaya jani. Masih lu bisa ngomong tuh, ya. Ini agak kena punya nih. Gedé soalnya tuh. Ini harus lu nangin cenik itu teflon, aku depan. Ini agak besar ini. Lo bisa pakai kompor, pakai oven ya. Ini baru. Mencelep di muka sebelah tuh. Makanya orang di Bali ini nak kéweh. Yang lah dadong mabanten di sini ngintip ya. Sing ada mabanten ngayah ini, ini kayak ngayah kicau, kicau, kicau mania begitu ya. Berat urusan ini. Menggelung-menggelung ya, terus sing lah jadi makalah ini. Bila perlu makin semeton titiang harus éling, harus pageh, harus tetap bakti ring Ida Betara dengan merawat warisan-warisan leluhur di masa lalu. Ya kan? Mati mike. Cang itu pidan kampanye hilang suara cang itu lah. Harus menang, gua bawa itu. Iya, kalau gitu. Boleh aja. Hah? Saya ketemu lalu tuh. Sing lima soleh, kurenan satuang sulinggih, satuang sinawang lekati. Cicing ngatur. Cara hidupnya per-peran. Per-peran kan? Mangku sing beres, pemangku perlu kita koreksi. Seniman tidak beres, seniman perlu kita koreksi. Sulinggih juga tidak beres, sulinggih juga perlu kita koreksi. Kenapa? Kalau tidak kita yang mengoreksi, pang sing ngalih nyajadin gumi raga, lebih baik raga nyajadin ibu berdiri. Oh, koreksi. Cara yang bangsat, hidup jadi mulu bangsat. Oh, mau pilih masih di mangku? Iya. Lebih baik jadi cuma bangsat daripada cuma munafik. Boleh, beda aku bedaan bangsat yang munafik. Bangsat orang rencana di mangku, om sama-sama, nyong nah. Kok pas bongkar mangku, apa nara nyonyo? Orang do minta nyonyo itu. Itu BH lah orang nyaluk. Iya. Rangga mau BH. Sing ada vulgar di Bali, kenapa ya Rangga nyungsung Rangga? Apa Rangga? Karena Rangga itu adalah seorang ibu. Oh, Rangga itu ibu? Rangga itu seorang ibu dengan nyonyo lambe air susunya menetes kepada pertiwi, memberikan kehidupan kepada setiap makhluk yang ada di muka bumi. Coba sini. Kenapa ada barong? Apa yang barong? Barong simbol daripada kemakmuran, makanya ada karya ngenteg linggih Pedusan Agung, singai barong padi, pala bungkah, pala gantung, pala sambat, pala sari, itu bagian daripada siklus kehidupan, makanya suwun ngenteg linggih. Tunas, umbi-umbian, onyong kejang, apa mulih tebin, pesilihan barongnya sama dengan menyilihang hasil bumi. Oh gitu. Mesti orang Rangga ada ibu, kenapa nih nyeluk bapak? Karena yén sing bapak nyeluk, sing ngidang. Kan mula ada nusuk ke tengah, itu harus bapak. Oh gitu. Ya, karena antara bapak dan ibu bersegeblur jadi sama. Wah, siapa nih? Si keturunan anu nih, man, ada hubungan ini. Aja si Muni. Tapi coba letak ini di depan lagi. Aduh, aduh, keras-keras mau. Sirep. Oh, dawan keluyut kan? Ya. Sirep mau kok. Udah, mau. Ini pun sampai kacamata di kita. Nih, sisi ada lagi. Oh, kenapa kacamatanya di kita? Karena mulai boleh lapor. Sing gitu. Iya. Ya, biasanya ya nak pakai kacamata kan peninggalannya ini. Oh. Tuh, Ibu, silakan, Ibu. Duh, tapi orang cepuk nak mati, urusan dia ingat kayak bapak aja. Hah? Asal ingat munyi bang, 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 ingat bapak jangan mati, jangan covid dia mati. Oh, bapak aja kan covid mati? Bukan covid kan sesak yo. Diajak ke rumah sakit, jam balik rumah sakit, ini dokternya, "Swab dulu, Pak, swab." Celak ke sok tumor. Mana? "Gimana hasilnya, Dok?" "Dia tunggu lagi 3 hari baru keluar." Ajak mulih, di jalan-jalan. Apa ke Balai Dangin, seluk kolongnya mudik bakal. Aduh, bisa seluk. Kolong Balai Dangin. Iya. Kadang seluk anak, kolong anak, seluk mudik. Oh, gitu. Sakti anak gitu. Kamu berpikir gitu. Kene caranya ke keluarga kita yang abenang, abenang, bapaknya abenang, abenang, ya, Mas. Langsung abenang. Abenang. Oh, tapi apa tuh? Di Tabanan biasa. Oh, gitu. Lanus langsung malamnya jam 7 gua melinggih di Kemulan, di Kemulan rong dulu. Satu hari langsung. Hari, makanya Bali itu hebat, Tabanan tuh ngelanus satu hari kita nyetak benar. Ben kuari teka petugas kesehatan. Oke. Ini Pak Jatengnya di mana rumahnya? Itu di sana. Cang di muka. Pas ngap, nggih. Bapaknya Pak Jateng kan, nggih, mriki, Pak, simpang. Oh, nggih, nggih, nggih. Jaga jarak. Oh, sih, jaga jarak. Oh, zaman tuh. Oh, karena covid itu. Enggak, ya. Bapaknya wénten, itu petugas. Wénten di Merajan, Pak, itu. Kita petugas. Mana kalau di Sanjo, mendingin. Begitu, begitu. Kan sih mungkin bapaknya tidak lincah kalau linggih di Sanjo. Iya. Ini lebih metakon petugasé. Iya, iya. Pak Kipak ya kéné. Kari sué di merajan. Mungkin belum keturunan lah. Tapi jangan ada yang mintis. Terus ada aku gitu. Iya, bapak ini kan, nika kan, Bang. Iya. Dados yang nika, dados. Dados yang petugas itu, nah. Ada sih, sana. Oh, gitu. Jén bapak ini ke, nika, nika mulan, ada. Muncul petugas, ya. Iya, iya. Ah, ampunang, nanti mau boya, Pak, yang apa hasil niki, bapaknya nak positif COVID. Wih, wih. Kecok tak ke kebon. Udah di kebon. Nyemak kresek yang gede itu. Ayo, udah. Tangkap cak kemulan, cak. Udah kemulan ini tangkap. Isolasi. Pergi ke. Jangan bergaul dari yang udah nyari dapat vaksin, vaksinnya COVID-nya. Lo enak sih begitu. Ya, boleh ini, boleh ini sekali sing. Makanya tanah cara membangun ini kan pas tilem. Oh. Harapan cang mulih aja, cang mulih. Sembahyang yuk, tilem yuk, udaran di kawitan yuk. Sembahyang panak cang makelo gini. Kurenan cangé panak, panak cang. Oh, gitu. Lo, panak cangé paling kelih makelo sembahyang. Kenapa kamu sembahyang lama, Dek? Mohon doa biar kakek masuk surga. Ya, ya. Terus apa lagi doanya? Iya. Nanti Wide ingin, Pak Wide jadi dokter biar bisa menolong orang banyak. Bapak kakek sudah mati dulu, nggak bisa ditolong. Oh. Jangan, kakeknya. Kamu jangan jadi dokter. Luung yang jadi dokter tuh cita-cita yang mulia, bisa membantu orang yang dalam keadaan sakit. Sing banget. Kamu jadi bengkel besok. Oh, yang jadi bengkel. Sakti bikin dokter. Men bapak cang ajak ke dokter mati. Men? Motor tadi cuma RX King tadi 2 tahun mati, apa ke bengkel hidup? Oh, jadi pidan kan sing ke bengkel apa bapak? Mau mana apa ke bengkel businé bermasalah. Jadi malah ah, sing enak. Ukuran cang gitu, ukuran cang. Iya, ukuran. Ini ukuran cang. Oh, mau bagi maksud. Ini kemudian apa ya? Betah gitu kan. Ya, nak mau mandor, mau nasi cok kan sing harus keluar. Cang bosen, sing banyak boleh sama mau bakti jadi. Begini. Bukan Galungan uli semengan jam tengah 6 mau ngedok lawang Betara. Huh? Betara nu istirahat di dulu. Ya, bener. Ah, cang jam 9 kene, Pak, bangun sembahyang. Jam 9 jam sembahyang kene kau. Apa masak kau? Misi masak kene ibu di semengan Banten. Boleh di Galungan cang betak nama kita jak bija. Kaki bengkang basang cang becing-becing tidak tahu ini sih. Nak sibuk, nak luh meluk gitu. Cini nak ngomong gitu. Dini beraga harus mengerti keadaan wanita. Wanita itu, wanita adalah orang yang paling sibuk di tatkala ada perkara yang nak luh paling mulia. Bo ya tuyuh dong, iraga muani ada sing masih tuyuh. Iya, makanya sebagai apa adanya hadiah yang terbaik, payasé kurenané. Bo payasé. Belum rumah ini, Pak, payasé itu genep kena sekah, kena kurenan. Enggak mau sekah. Mati. Udah. Sekah payasé kurenan, kurenan cang, ya cang lah kurenan jelék gedé sedang dengan tuh. Sing selem tuh. Apa? Beru ada kurenan. Kurenan cang lo biru dongkar. Bang, biru misi walek, ben misi. Tapi karena cang menyadari kurenan cang jelék, cang oleh mau payas. Oh. Sing oleh? Oleh mau payas tuh. Skincare. Tadi orang sih kurang payas, kalau harus mau payas, nah, tuh. Iya, nah, lu harus mau payas karena dia adalah seorang istri. ISTRI. Aduh, artinya? Ada. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Nah, lu. Nah, lu. Ini lah, tuh. Tadi harus siap menjadi seorang suami. Suami, tuh. SUAMI. SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Jadi cang kudo, beli gaya di jalan di rumah, kudo ini kok, Pak? Cang sing taén. Ada sing? Nah, iya, nyemak di dian. Iya. Sing taén, Mang, ya, mau tujuh mah, bocah boitas, udah ke kayang bungut, selo. Aduh. Ibi kayang tungu, selo. Hah? Kayang tungu, selo. Ada tungu, selo. Ini dekat, tuh. Yang enak sih. Oh, berarti itu payas. Boleh mau payas. Zaman jadi kan, zaman sekarang. Cang sing nyak main sing kurenan. Ada sing? Apa kan Ajeng beliau ne payasin cang pupur, alihan cang salon, bocah kulit selem, tiba-tiba putih. Hah? Di Pura Dalem, kang antri ngan bupati mererot, nyentel, rumah tanah cang anyun pupur. Terus TV tahun 80. Tuh, Bu, yang pupur kan ada zaman pidan tuh. Yang zaman jani untuk mempertahankan, oh, wajah yang cerah, skincare. Ukuran cang babak muané. Itu apa? Nah, itu bisa kena pipa, mau pipa macam itu. Jangan lah. Nah, sing ya pipa merah pupur pipa. Oke, itu cara berpikir pipa mau pakai halus, pipa kayaknya cang babak muané. Lu iguan iguan manis Galungan ben beu ya ukuran cang. Iya, kan? Ah, Galungan mama sudah sibuk, antar ke matahari, jemuk ternyata. Di jelema lengah matahari departemen. Saya sih ngerti, pipa, pipa, macam nyucuk, umurnya nyah, gitu. Wayah aja tahu ci lahirnya. Sing ngerti perkembangan zaman jani. Benci aku, apa? Boleh, loh. skincare beli. Apa tuh? Skincare sing nawang. Apa tuh? Pipa kamu kok berano. Skincare, skin itu kulit, care itu perawatan. Perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Oh, berarti kulit sing nganggo skincare. Nganggo. Sisang deh. Oh, gitu. Jaket kulit, jaket gue. Sing dadi sama jaket kulit tuh. Hah? Skincare itu khusus untuk kulit hidup. Sedeng lu ngomong. Iya. Imiki bulune aas. Sing untuk kulit. Sing kulit. Bulu hidup, kelisisan cicing. Ini nama skincare bulus. Sedang wayah aja tahun lahir sih. Sing ngerti perkembangan zaman jani. Oh, iya, skincare tuh. Skincare aja ada di TikTok zaman jani kan, dia madagang di TikTok kali. Oh. Katek-katek ada skincare ane ngetren zaman jani yang sing beli mereknya. Nenek goyang 69. Nenek moyang. Tuh. Nenek moyang 69. Nenek moyang 69. Oh. Tang sing tuh ada aja. Aja. Kak Yoni. Baik, Kak Yoni aja. Mau balik daster nih tuh. Ci mau balik skincare, mau balik Kak Yoni, mau balik skincare tuh. Balik Kak Yoni, Bapak, lo lama sakit, Pak. Itu Bapak, kalau kabel, kabel. Akhirnya sama, wow, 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 wow. Itu udah cantak aja. Tapi usah kene otak mangku ini. Mangku juga manusia. Peran hidupnya tuh, mangku juga manusia. Dia sih nggak kena sih hidup. Sih, lanjut aja ngomong itu. Nah, peran bebek bangsat dari mangku. Terus oh, gitu. Sih skincare. Skincare. Tuh, boleh. Senang sih. Iya, ini langsung aja. Iya, boleh. Di TikTok, check out, check out, check out. Di check out. Check out. Oh, check out. Check out. Check out. Memang ini semangat langsung check out. Bukan pakai yang apa? Skincare atas gesek barang. Skincare apa kembang rampe ini? Skincare, oh, kudel. Iya kan, kudel ya produk yang beli yo. Teko skincare, menjelek ke kamar mandi, 2 jam sing pesu-pesu. Bisa. Saya penasaran, udah yang belum, itu paling sombong itu ternyata uji coba skincare. Baik. Pertama, penggunaan facial wash. Apa tuh? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengubah muo. Terus biasa ya ngomong sabun muo gitu. Nah, kita tulisannya tuh wayah sama akhirnya. Digebek, keluar busa, dibilas. Oh. Selanjutnya masuk toner. Sama mesin cat. Thinner. Kamu memang belum nih. Bener, sapu muan kurang jangan thinner banget. Jangan tukar ada muan jangan tuh, udah dulu. Thinner kali aja kurang kayu mecet. Toner. Keluar busa dibilas, selanjutnya masuk moisturizer. Digebek, dibilas, terakhir masuk plester. Di plester. Pang sing kles. Oh, yang ngangkat? Kanji ya, Mas. Nah. Suara kanji harus jelas ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju? Bos udah nih mencari aspek skincare, Reron. Pertama, day cream. Mah krim. Man krim, tut krim, yang balik krim. Sangsot kan kunci, kada ci keluarga krim tuh. Bang kuda yang cara kira-kira. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Nama kerennya sunscreen. Tawang, ci sudah masuk serum. Pas tebal ya lawan serum, serem dia namanya. Percobaan 1 bulan berhasil, muanya putih. Asik. Bawangnya sedang. Ah. Muanya gebak bawangnya sing. Gitu. Hujan gerimis, apa ada hujan gerimis pas hujan-hujan odalan. Oh. Pas sambal barak. Mau putih, bawang sedang. Cang aja mulai duri, kadang ngiring randel. Ah, ah, orang naik, ah, asik. Nih pasti lebih thinner nih, banyak umurnya. Ai, anak orang naik. Nak main mau maya? Hah? Nak main mau maya? Mau manas kurang juga. Sing, kurang kali. Oh. Nak main mau maya? Oh. Ini tidak masalah, ini mau manas ya. Ayo, manas. Oh, kan beli mama manas. Sing, sing, sing. Oh, manas. Oh, ini, mari kok manasan ya? Ini apa, Mas? Mau bayar? Mau bayar? Mau bayar? Baju kebaya. Hah? Dia mesti ngomong gas. Nah, seksi konsumsi kurang sih ngomong. Bi. Rusak iyalah munyi ledék. Nyén masalah kéto. Wéh. Aduh. Itu amah kapura lah. Ya kéné gedé amah bener bunga kunci. Tahu kuda ya dekat kéné main. Eh, lo bakal kuburan sih. Oh, ya kan pemayas. Oh. Kamu banyak pemayas. Oh. Kamu yang as. Udah. Nang nang yo. Nang nang. Saya mau ajak kuda. Begitu. Aku ajak yo. Ini. Lalu. Nah, cang di dorong kuda aja bagus sih, foto. Meja nempun ajungnya gedé. Meja. Yang biasanya biasa gedé. Iya, Len. Temen apa aja? Oh, bukan. Lalu. Itu nasi doang. Itu kan di bawah, eh. Lalu. Lalu ada jauh. Kalau kurang, enggak lu, eh. Sengaja, nah, nah, nak wing lain. Oh, ci yakin kurang, eh? Sing! Ada nak on yo. Ah. Lo, lo. Nak lo ada jauh, tak kalau kurang, nak enggak lu, eh. Sengaja. Oh, nah, nah, nak wing lain. Oh, ci yakin. Sing, sing, nak lain. Lo, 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 lo. Ngeng. Oh, ngerti. Nah. Masih ke pura itu biasa ngerti pura, nah. Biasanya yang jaga pura kan Pak, pura. Apa motor apa mobil? Motor. Oh, motor apa? Emek. Oh, emek Yamaha berarti. Tapi kadang-kadang pas gedé, purané nganggo cang. Ini motor apa cang? Alfa ini lama. Bum, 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 trek, bum. Tapi oh, cang ini motor anu, ning gedé tadi jadi. Apa? Filano, Yamaha masih. Yamaha. Oh, lain, lain. Lain ini, bum, bum. Motor ini apa? Lain, lain, lain. Motor apa? Oh, motor wayah. Apa? Besi lah, Kak. Ini orang bodoh akan motor. Ada wayah. Iya, motor ini besi, mau kunci cara sebatang. Oh, motor merah kan, lain. Apa merah itu Yamaha? Ya, Pak. Yang Yamaha emek. Ya, Pak. Emek, tapi dua lah motor emek sih, begitu aja Alfa lah. Alfa. Motor siapa? Hah? Apa mereknya? Oh, dasar. Apa? Ada merek motor tusuk gigi. Merek motor apa merek? Nyu, nyu, i. Kéngkén punya motor. Lu, lu, lu. Ini bilang mana ini sih? Jadi kok, jadi kok. Udah pernah menang nih, Bang. Kok belum? Ada nak melajah sih lulus. Oh, murid TK. Ini, ya. Ya, gimana sih, Pak? Jangan walek, ya, bener-bener. Ayo, baik, oh. Cang sing walek, cang berpikir aja, ci kok dua, ci mau munyi cungih gini, Mang. Apa aja? Cang nggak tahu itu nih, adi apa sih, lain beda, ci aja munyi cungih. Nanti nyak, lain awal sampai akhir, jelas cungih. Ya, hei. Ya, hei. Ya, hei. Ini, Pak, Pak, ini. Tidak keras, ya. Maksudnya? Bang, ini mau bungut deh. Sing tadi mau bungut, kan, eh? Sing. Bungut yang bawah. Sebenarnya, Bang, yo. Kan ada malah ada yang ini, kan, buat tambah nyungit bunyi, kan, eh? Masa? Akan lain kan nyungit. Oke. Nyoeng. Oke, wah, ini bong, eh. Dia jangan ling. Mabangkes nyungit. Itu wajib. San prajuru diceluk kan, sareng penglingsir puri. Oh. Nang yang iki pas ngap, sering-sering Mang Eok, itu Mang Eok. Mabangkes, dia cang apa mungkin? Oh, mabangkes. Cungi. Oh. Jadi mabangkes ya kan? Hasit. Jelek. Iya. Anyit. Anyit, cabut itu. Oh, berarti masuk angin tuh. Oh. Kan baru-baru beli squad lima itu. Oh. Ya, cuma kokoan kan dia cuma dongkang. Dia cang enggak ya. Ini cuma kokoan ya. Jelek gitu kan. Nyoh, nyoh. Sorry, sorry, Mang. Oh, sorry, sorry, sorry. Jauh, Mang, ya. Saya sangat mbak, oh, mbak, yang mbak. Udah, udah, udah. Oke, ini bangke ini hidup. Nak minyak, nak minyak. Oh, sudah lurus. Boleh. Lawa, lawa, nyok, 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 nyok. Apa nyok, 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 nyok? Sing enak itu aja nyok, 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 nyok. Mak, muk, mak, muk, muk, bonyok, nyok. Awak sih ngomong. Sing, nyok, nyok, mak, muk, mak, muk, mak, muk. Ah, bonyok, ya, bonyok, ya. Ini bonyok berarti. Sing, bonyok, bonyok. Ah, benges, benges. Oh, si bonyok tuh gara-gara kena ancam. Hah? Ini bungut si bonyok itu. Lama kan kelek. Nah, beda gitu, santai. Nah, ini banci. Saya santai, Pak, santai. Oke, nuangi mau munyi, nah. Uleng di jalan, nah, kok mau kenyang-kenyang, ngai liang, nah, kok dari kang itu, nah, nah, kurang kalau puri, oh, ngajak di sengap, ngajak di saplir. Bener, ada sih. Mana di jangan? Begitu. Kan ini bungut buat abis, ya. Masalahnya, Ci ada masalah nih. Bos, kita ngomong. Orto aja biasa aja timpal, orto ini. Mah, jangan salah, naik yang kita bungut, jangan buat. Nah, beda macam cuma ada masalah. Oh. Masalah apa? Tak ingin, jangan. Oh, oke. Tahu kan, jangan ingin. Oh, ngaben. Aku kan, ya. Langsungnya di Papin Tanjung Cekuk sih. Aku maksudnya jangan ingin. Oh, ngaben, ngaben angin. Sing angin, kan? Wong nyanyi. Nganten. Oh, ci bani nganten. Nganten. Begitu. Kan ada harmonis lah rumah tangga aja. Lo, lo. Oh, jenguk. Cocok ada nih, memang sejak kurang sih. Lah, ada. Jadi lu ngeleng tidak jalan, ya. Ngawang-ngawang. Lah, kan sebenarnya waktunya. Ada ci bisa lah. Ayang jani kurang kasih apa aja ini. Berarti ci nganten sing disetujui itu. Kasih kuat. Lah, dia balik ke rumah kan, ya? Apa aja? Aja ci takon memang calon. Main ada, Mek. Ya, ini, Cak. Dua belah kan ajak ipar tadi mulai apa ci nawe? Ci ngelih itu, Mang. Betul, ngelih. Oh, berarti jangan ngerti. Yang kene untuk memangnya sing setuju, jak kurang situ. Sing mungkin dia merasa berperhati lah, anak ini, ini. Oh, bisa. Mungkin. Mana mudah, buktinya cara kamu sengap kamu, sing kan mau munyi memang ci jak kurang. Nah, ada masalah apa memang ci? Nak kolok, ya? Iya. Mana kolok, kayak apa munyi, kan? Aku makannya kolok, ada bongol, ada nyungih, ada apa, iya, ya. Dadi sih ci ngotang rerama di dijo. Maksudnya? Mau mencang kolok dini, umbah ci kolok mémén ci, jelék-jelék ci reraman ci. Yén sing ada mémén ci lekad sing ci, Man. Cang biar jelék reraman cang, biar tua reraman cang, tetep doa orang tua itu adalah utama. Mungkin cang ngigel mai pesannya kayak mémén. Ija ngigel di Tebo Saya, di dalam puri, adéng-adéng majalan. Nunas ica nyenengkan di pura ditu, dengsap nunas ica, apapun yang kamu lakukan, sehebat apapun taksumu, sehebat apapun yang kau iring, kalau tanpa restu Ida Betara Ning Mlinggih, dongos cing ayah, kamu bukan apa-apa pada hari itu dan tidak memiliki kekuatan apa. Tuh. Rerama sing ten ngemang jalan jelék. Ya, belum, ini cang. Terus cang cuma patuh masih cara sengan. Tuni takon ngejek cing ngigel ke Tebo Saya. Ingetang sekonden majalan, nunas ica malu kasanggah. Yén sing ulian leluhur, betara-betari leluhur, yang taksu di sanggah ngemang ci majalan, sing kanti siji jelema cara jani. Kan. Mémén cang tuh. Itu mémén cang besar. Tepat, nak, pas ni, cang mau dia jaga mémén cang. Iya. Main ayang né, yén bot, ni eleh, minus sinang ni baik. Ini ngomong itu. Mémén cang. Oh, ini mémén ci kolok. Iya, jauh. Iya. Apa? Iya. Ya, hé. Ini kan yo. Iya. Ya, tengah, tengah, tengah. Mémén kolok bisa memunyi amat sombong mémén. Sakit deh. Iya, dia kolok. Tapi dia ingat ya, cicungnya. Pernah ya? Cungnya ingat. Ini cing sap mémén ci kolok, cing ingat, cing baca cungnya. Apa kekurangan gitu. Bener-bener nih, banding kan. Ada kekurangan, jangan buat abis, no. Ya, ngenuang nih, bau munyi. Awak kaki berarti, no, bisang-bisang, baju munyi. Oh, nah, sorry, sorry, Mang Eo, sorry, Mang Eo. Ini orangnya? Mang Eo. Kok Mang Eo? No. Nah, apa lu nak gitu, santai, Mang. Sabar aja, tiba. Betul, sih tadi. Sombong saja di lemo. Nyeng di dalam kata, ini, Mang. Wayang Sukro. Wayang Sukro. Oh, cara guru. Nyeng ngubuh yo pican. Aduh, ci capah dulu ngubuh yo. Oh. Maksud ci, kan? Ngubuh. Nya kadang. Lu kok? Nya. Dah, wah. Ih. Sekali capah-capah gitu. Nah, Pak Yan, jangan gini jalan. Jadi kita Kini belum jalan. Pak Yan, jangan. Wah, ini mau apa nih, Bang Wale? Nah, santai, Bang. Ngomong, cang ini beli ya, Ci. Cang ini beli ya, Ci. Beli, saya ngomong, cang ini beli ya, Ci. Wih, sing dadi tunik, si kaci dadi pangino. Anda sangat luar biasa. Hati-hati Anda berbicara sama orang ini. Mang Eko nak gitu. Wah, no, menguji. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak bumi. Oh, CEO? Ya. Menyamar? Ya. Lepaskan mulutmu. Tidak bisa. Ya, semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungit. Kengken sejarah bungut begitu. Drama ci. Iya. Patuh sira drama Cina. Iya. Semua berawal dari kecelakaan. Nyam, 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 nyam. Musik apa, Cung, nih? Nyeng, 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 nyeng. Siap dibanci isi musik, ya. Sejarahnya gini. Semua berawal dari kecelakaan. Mang Ewok mengambil sepeda motor. Dia tidak tahu, remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Dia terpental, nancep, belah bungutnya. Datanglah ambulan Rumah Sakit Sanjiwani Gianyar, berbunyi sirenenya, nyungi, nyungi. Nyui, nyui. Nyui. Betul. Nyui, nyui, nyui. Nah, semua kamu bunyi nyangkut, ya, kan? Oke. Blung, blung, blung. Nah, semua liwat dan nyi, nyi. Nuan ibu, eh. Wah, ngayah ngidal bae nak sesuun apa, apa pertiwi ini. Betul. Nyeluk, eh, nyeluk, eh. Hah? Nyeluk, eh. Iya, nyeluk. Aduh, kan. Kan Pak Eng, eh? Hah? Kan Pak Eng, eh? Kunci beli, dia nak beli, eh? Saya. Iya, kan saya sih. Tapi sih gede. Kalau dia sih beli, dia sih gede, beli. Yang kecil merasa beli, gede, beli aja kan, Pak. Saya, oh. Man? Kan Pak Eng, eh? Kunci beli, gede, beli aja saya, Pak. Saya. Pak. Saya, ah, manyam-manyam. Ya, aduh, saya nggak kenyang, lu. Saya, Pak, manyam-manyam. Saya nggak kenyang. Eh, manyam-manyam, yo. Macam-macam. Nah, aku bahan baku bungut sih sebenarnya. Setawa itu kayaknya mulai macam nah. Ya. Kayak suud Buda Kliwon nih. Buda Kliwon nih kata, nah ada modak apaan? Modak di bungut langsung. Eh, itu dulu. Luwih ya, kayak ini, luwih ini, ini, mau. Hah? Lengkap pun bibih, jangan lupa cuma bibih, nah. Ada lengkap, bukan dia lengkap. Hah? Eh, lengkap pun bibih. Oh, lengkap. Ijo tuh, lu bungut ci lengkap. Yang janda dua orang lengkap, bungut lengkap adalah kene. Dua janda bawah ada bungut kan kene. Simetris persegi, jika jajaran kencang. Wah, ngelah bungut pas-pas, angel aja, Bo, yo. Bungut orang mas-mas. Eh, wah, bungut pas-pas, angel aja. Ini orang bungut pas-pasan. Dah. Bungut ci mana lengkap? Ini lebih, aku udah kan lengkap. Bukti nih. Ala, edok kan. Nama-nama buah dulu depan, kan. Oh, dulu ngetes. Alih jasa, kan. Nama-nama buah? Dulu depan, kan. Nangka. Sik. Nanas. Ah, oh. Naga. Ah. Nipis. Hah? Mana lagi? Nipis. Apa? Buah nipis. Jeruk nipis. Ah, apa, apa? Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, nyu, nyu. Oh, nyu, apa? Nyu, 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 nyu. Wah, sih. Begitu. Boleh, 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 boleh. Nyambu. Apa? Nyambu. Ah, nom, nom, nom. Nangka, Bro. Iya, iya, betul kan, betul. Nom, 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 alih, Pak. Ada, Be. Alih, Pak. Alih, Pak. Alih, Pak. Bungut ci dua. Tang dua langsung gitu. Wah. Aja nih. Bobok. Aja. Coba. Nomet. Nulen. Nimun. Nyemado. Nyemado. Nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak, nyeluling. Eh, kan kok buah nyeluling itu. Coba ulang, coba ulang. Nomet, nulen, nimun, nyemado, nyemado. Nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak, nyeluling. Ada kurang bisi. Apa? Nyuh, nyih. Iya. Kalau minta, banyak ya. Wah, ini, Bo, eh. Nah, ada gitu. Selalu berdua. Nah, igel, Mas. Hah? Igel. Semua nyeluk kan jadi nak apa? Hah? Semua kan. Nah, semua kan nyeluk kan apa? Contohnya lagi celuk, Ci. Mulai gua ngomong. Ah, bakwan. Nyén pedagang bakwan. Ngoto ci sing bisa. Nah, boleh aja itu, nah. Ini aja. Hanya, ah. Oh, ada nanya kah itu. Dia nggak ikut bayi ya? Iya, ada bangkung bayi. Ada sih. Ada sih. Bangkung bayi bukan bangkung ada. Mau nggak ya? Iya. Mbak Bantong. Iya. Bantong, Mbak. Iya. Cibo cuma ngomong nyangkit, ibu mau cibo. Nah, ini baca. Ya, nggak? Apa nih mencetak di lemot? Nggak? Nyén. Wah, nyén. Masalahnya. Apa? Masalahnya kéngkén. Cacat kéngkén. Nyén cacat, cacat. Dah? Coba kéngkén cacat. Aku beli. Hah? Ijo. Ada sing nyambung, ah, ijo, ijo. Cang orang nyacat, dia, ci kéngkén cacat. Nyamuk? Gua mau nyamuk, cang sing nyacat alit, cang nyacat nyaman, cang apa pelin? Benar, ayo, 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 ayo. Moné nak nonton, pang sing munyi nak ada jelék, munyi nak ajak anak, eh. Oh, ci dudun macan cungih. Macan cungih lén minang. Nyau. Nah, itu nak gitu, nak udah tinggal, Ci. Hah? Bukan anak kampung. Ya, inilah, kenapa kita dari UA. Tadi dari kota, orang. Awak sih ngomong. Sing, ya, inilah, kenapa kita dari UA. Empat yang nyeluk. Kabupaten Nyeluk. Nyeluk. Kabupaten Gianyar. Ah, ya, ya. Inilah, kenapa kita. Ya. Oh, siap-siap pegang. Nah, suara. Kena. Siremang tengok bungut bukit. Suara paksine cuci. Gerak, gerak. Kayun masuara sandang sapa. Sisi kangkong jak liu dulu, Ci.